befannen eis hei beim Residenz vum Monsieur Tom, deem säi lëschten Numm ech leider vergiess hunn, deen haut seng Gebuertsdag feiert. De Monsieur Tom wäert hei sëtzen an niewent hien wäert säi Kolleg de Monsieur Fabrice sëtzen an niewent hien wäert een Ambassade vun iergendee Land, den Ibrahimovic, sëtzen. Vis-à-vis wäert de Monsieur Philipps sëtzen. An zum End wäert de Monsieur Battle sëtzen. Den Tom feiert haut säi Gebuertsdag, mee wéinst Covid, wat guer net wierklech existéiert, kann hien seng Kollegen net alueden. Dofir huet hien eng Routine gemaach mat sengem Butler, den Jean, Jemp, Jempy, Jim, ech weess net méi wat et ass, an ech loossen iech elo mat dësem Mongo. Ah, moie Monsieur Tom. Moien Jim, de Jemp. Wéi geet et iech? Allez, sëtzt iech, hä? Alles gesäit perfekt aus. Ah, villmools Merci, villmools Merci. An ass all Teller do? Ganzen Dësch ass gedeckt fir iere Gebuertsdag. Ass jiddwereen och do? Jiddereen ass do. Super, super. Ma da géif ech mol soen, mir fänken un mat der Zopp. Zopp? Gutt, direkt. Fir unzefänken hu mer eng gutt Ierbessenzopp gefiercht gemaat. Ech liwen Ierbeszopp, James. Ech mengen mat der Zopp hätte mer gär e Cremant. E Cremant? Ja. Maache mer. Dee vu lescht Joer? Dee vu lescht Joer. Ass dee gutt fir iech? Dee gesäit perfekt aus. Tiptop. Monsieur Fabrice. E gudden. Zlatan. Skol! Monsieur Philipps. A mäi gudden ale Kolleeg de Bötel. Huet et geschmaacht, Monsieur? War perfekt, Jim. Ech mengen, als nächst hätte mer gär de Kachkéis. Kënn, kënn. Gesäit perfekt aus. Ech mengen mam Kachkéis hätte mer gär e Cognac. Direkt, mä dee selwechte vu lescht Joer. Dee selwechte vu lescht Joer. Hei ass en. Här Fabrice. Gudde Moien. Gesondheet. Skol! Wohl. Schon schmeckt, ne? An e gudde Sapp. E gudden. Huet et Iech geschmaacht? Perfekt. Ja? Ech mengen als next hätte mer gär den Dessert. Dessert? Den Bûcher wann et geet. Ja. Ja. Hei ass den Dessert. Parfait. An mam Dessert, ech mengen mir hätte gär e Wodka. Wat gleef? E Wodka. Ja, deen deen vun leschte Joer. Okay. Geil! Huet et Iech geschmaacht? Perfekt, perfekt. Oh, villmools Merci, Jon. Wéi war et? War alles super super gutt. Villmools Merci. Ech mengen ech gi lo schlofen Jim. Oh, ech hëllefen iech, ech hëllefen iech erop ze, erop ze kommen. Villmools Merci. Ech wäert dech agréiwen.